Мӕскуыйаг микрорайоны цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд спортивон зал. Ацы микрорайоны цӕрджыты рагӕй хъуыд спортӕй кӕм архайой, ахӕм зал. Уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕд бахатыдысты политикон партийы ныхасмӕ ӕмӕ ныридӕгӕн сӕ фӕнд ӕххӕстгонд ӕрцыд. Политикон парти Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ног спортивон залӕн ӕлхӕд ӕрцыд дӕсхуызы спортивон дзаумӕттӕ. При Леониде Харитоновиче мы во всех районах именно делали вот такие спортивные комплексы, где можно было заниматься. В этом районе мы тогда тоже пообещали, но не смогли. Вот позапрошлом году нам напомнили о нашем обещании. И мы вот реализовали эту, как говорится, спортивную площадку для детей, чтобы они могли приходить, заниматься здесь. Московский микрорайон очень большой, он огромный, много детей. И, наверное, это будет для них как бы досугом, где они могут проводить время с пользой для себя, для своего здоровья. Раздӕр-иу Мӕскуыйаг микрорайоны фӕсивӕд спортзалмӕ цыдысты ӕндӕр районмӕ. Ныр сын фадат фӕзынд ӕввахсӕй-ӕввахсмӕ спортӕй архайынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм лӕварӕй сты райгонд. Хочу поблагодарить всех сегодня, которые способствовали открытию данного тренажерного зала. Ведь, как говорится, в здоровом теле здоровый дух. Проекты ӕххӕстгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ спортивон инвентарь ноджы фӕфылдӕр кӕндзысты, ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн згъорӕн фӕндаг дӕр. Оттаты Алена Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон.